thonkiu-e. Nenting mikpuiga ten karabo thiu karabo tendon piwijiu loikhailu. Tuhoi kanambo gu maduidi aliudung khang natu thon raleng wang kabam makumjiu Tingwang, naladkeng kam masan madu nalui thiujiu aliudung khangniu mangambo maraobo kapingbo hajiu Tingwang thiupad ngamlura naliudung paokhailo. Nagu lungchun kawibo, kamajibo khonse, kamajibo lungchunse pikhailujiu Tingwang, aliu lui gasuniu natu thonlura nang nang khakhaira, Khrista jengga kangkha khengbo-e. Amen. Mathiu Jesu zantu thuonlo, majiadung kahume, majiadung kahume, chawang piron seron khailo. majianiu. Thank you de. Aliu gu pating pawan buikhang kamang majianiu. Aliu changam tadkiu raleng kam mine. Thainai chunra pawan lu kam matheng masuila de. Minute 5, minute 19 chiu pawan kam maksai, chapsum chapsum ra mine, siniu pawan kathinmai thin mawi khai ra mine, changam karamai hina di. Sai aliu gu thainai chun tadkiu rabo tendon se raijiu, mai mathiu suangga kempad khaine. Moderator se Lubui Pastor, Along Baptist Church. Bible reading and prayer, Pokendin Khazam. Paniu lukhai misune sisai, chalui kuibo lingwa choir sai, Tudon choir niu chalui kuibo special number wang khai sune. Sisai sai, pronounce of the Jubilee Project, Mr. Khangdibo, local pastor, paniu lukhai misune. Sisai sai, aliu si kathiubo, aliu nai kathiubo, aliu daliuniu kadunbo ladkeng chalad khat dinkhai ra bam chiuse paniu lukhai masulo. Sai choir mai, Ramkadi Baptist Church mainiu chalui lukhai lane. Sisai sai introduce, sisai program committee, sai guest singer Miss Adin, message preacher, speaker chiubo suita kamu jang thainai preacher chiu ra mine. Sisai guest singer Miss Afen, thank you. Mr. Khangpi, Chairman, Program Committee. Sisai choir, Pileilong Baptist Church. Mass pray and benediction, Mr. Ngamlung, Pastor, Ndulong Baptist Church. Ngamlung chiubo, Nganlung chiu makge, Ngamlung chiu hangga, point ga mistake bam mine. Chaliu program tadkiu rabo thainai chun gu program mai teme. Tuhoi tadkiu ra masuang iniu Bible makhai kempad khaine. Rengmun si le manga khailo. Nda kating akham si le pai milo. Sichiusai chawang kadibo si ngoi khaine. Chawang kadibo si saolo, pasi pumtan bambo khatdi ngamkambo Rapiu si-e. Rapiu si chari ngampao-e, rengmun si le manga khailo, nda kating kham si le pad milo. Sichiusai chawang kadibo si ngoi khaine. Chawang kadibo si saolo, pasi chari ridi ngambo Rapiu si-e. Tingwang ladkeng kenpadboga chiukhai mai mathiuniu Rapiu niu thoikhaibo thiu milo. Sai tuhoi aliu ngam tadkiu raleng jangsu, Pokendin Khazam Pastor paniu wang pulu khai masulo. Gasu manibo makge, sibo sung para naliutu khuanjiu khengbambo-e. Palamra paniu pijiu mai khat tudi kam mahami ni makge, chiudi mai hinangtu pijiu paliu nuan gasu lunglilu nibo-e. Chiudi Rapiu gu tingmik sira aga thiumai kumjiu wangsune. Sibo tingmik gase kapingbo khuan khatniu tinggen nai kadihpiri lungga bambo mania hinangtu kam ha mine, khatdi rukam mine. Niabo Peter 3 gu chalad riang 4 gasu 10 ladbam chiujiu ken kumkhaibo-e, kingkhai mathiu riga Rapiu Tingwang gu thoidam pikhaibo thiu milo. Dun najiu kheng thiukhaine, thiu pi kum gu-e. Tinggen diga bambo, lungsasibo thoidampao ringjiu bambo aliu Rapiu Tingwang natu dijiu thonkiu de. Rapiu nang aliutu lungsa khaibo pen gasu, aliuniu madak khai kamibo, khatdi marang khai kamibo gu program kakheng gennaga agi-manaijiu, daolabo changlabo thiu makjiu, wanthengbo dunbo pakhiangna Rapiu Khrista naben nat kat ngoi khai-e. Rapiu nang chalungsajiu nabang lung kamai gu madui si nang thinpiu khailo. Hai hinang liutu kungbo aliu Rapiu panahpiu Jesu Khrista zan thinjiu piu dingwa khuga khengbo-e. Amen. Bo local pastor paniu di kadenjiu bamnilo. Tuhoi, chalui special number, song of message thiujiu Ramtoi choir mai thiulu misai paniu haibo program si lukhai tujiu milo. Aliu jengjiu pi gai thiu milo. Tuhoira aliu gu local pastor niu pronounce of the Jubilee Project lamga paniu dindu paga sune wang polum sulo. Aram rentamai tingkum wajiuga katamiuboga lungjiu aliu pao aliu pemai non-Christian thiujiu tingkum wajiuga lungkhai mi bamdadi, Tingwang niu ram rentamaidung khang tudi pagu chalung kasabo chiubose mangai khai kamak peng gasu, aliutu chalungsa khaibo peng gasu, 1962 ga aliutu jukeng khai pibo pariak cha wangjiu 2012 tingkumse 50 year Golden Jubilee tingkum piwang tangkhaibo nai cham. Thaikum 2013 January date 27, 28 Golden Jubilee gu program se marangkhaibo nai chamjiu aliugu program wijiu tadkiulu nai cham, ram rentamaidung khang tudi pi 50 year tingkum rengiu tangkhai kami jiamana, aliu chunwibo thiujiu, aliugu wadi kamak bamdadi, ram rentamaidung khang niu Tingwang niu chalungsa khai bijiu, tingkum rengiu pi tangkhai mine chiujiu, aliugu padao mian dadi, aliugu LMB ga tuhoi Mission Department lam phai gasu, rentamai Jubilee kamlubo gu chiubose pi pakengse mai hina khuga se madu pai kara leng jiamana. Tuhoi Mission Department lam gasu ram rentamai Jubilee kamlubo gu chunwibo rangkang lakh 1 haichiujiu tuhoi paliutu bensing khaine, tuhoi LMB gu department lam phai gasu wang benleng khai si wine chiujiu kukhai lane. Di makge poine chiudi ram rentamai gu chunwibo ga chiubose mission lam phan chiujiu poine di thingkhaira chiubose benleng khaira leng kukhaibo-e. Maina chabeng kaphi muijiu kaphi khailo. Thenjiu kaphi khailo. Pawan lukhaira chiu kasao thiu tani. Baptist Church gu committee sailang gasu kawibo daokhaibo jeng gasu mai chunwi de, haikumbo Jubilee se aliu ringting daomdai makhai, thainai niu karaibo-e. Sai tuhoira, aliu nai kathiubo, aliu chi kathiubo, aliu daliu, paniu pawan wanglu khai misulo. Tingwang tu raidi thonne, paniaboga wangjiu bammai, khatdi apui apumai, apao apemai, asinamai, atamai, anamai, mai hinatu salam thiukhai-e. I haise, bui makbo mai puikhai le, kasuan mai puikhai le, chiudi, Tingwang gu lungse gasu i haibo gu haisi thainai tingkum rangu gu wang daole kachiubo si mathiu nakhuga suchap khai ni chiubo-e, maikum machalad di dinsi mak. Ai katingbo kummi lungmibo-e, mara kasibo jeng gasu chiudadi, Tingwang niu atu rankhai mine kachiubo pi mai hinda sikhai nijiu, i suchap khai bambo-e, hai. I saijiu tadi anaga niu azan di chiuta mi kara puikhai le. Chiudi Tingwang niu lungsa khai mibo peng gasujiu, apu niu Christian kasiubo peng gasu i haise, karing madao la zan thainai pasai lam i tingkum rangu ta daoloi kachiubo si mathiu nakhuga i dinkhai ni chiubo-e. Mathiu natu tu kam pawan di sai, chiudi i haise, kadihpiriga sai lejiu ringsu kalanjiu kabammai puikhai le. I karing matingga hai, haikumbo adao lasu ma kachiubo i makumme. Chiudi, Tingwang gu lungse peng gasu thainai, wang adao lujiu, haibo namtu zon wangkhaijiu kabammai, mai hina tadi, chariu chiajiu wangkhaijiu bamme npui kapha disa. Maksaira chiujiu wa meng chabam taji tasajiu, kabam matingga di mai kamakbo kakengga bamme chiudadi, chara zan gasu zan thainai, haibo namtu kachu khai bijiu, kam madi khai bijiu, chalad dinkhaijiu kabammai, chalui thiukhaijiu kabammai, hina riga Tingwang niu thoidam pikhaibo siu malo chiujiu dinkhai ni-e. I haise kasuan mamai puikhai le chiudi, Tingwang kamakbora kaki chara khaidi kawibo hai-e. Ai saiku tadi ring kalan karabo hai kachiubo si dinkhai ni-e. I haisira, agu area ga tadi tadlujiu agu haise dinkhai mine. I kadihpiriga lungjiu maira si chiu makge chiudi ira, ara di tang mibo-e, atu reng di kachak taliang mibo-e, aphi di angen riang tap kam mijiu aphi ha mibo-e chiu maning man tadi, aphi di tad kalan lu. I chiujiu chalad di din kalan kalu jengniu mai hina haise atu pingao khai ni-e chiubo suchak khaibo-e. I suan di kasuan mai mai puikhai le, sa di sa kathu mai puikhai le. Chiudi Tingwang gu pumtan haisira mai din ngam lakge. Tingwang niu maksaira i kadihpiriga hai kalu apui apu changkamjiu, jaokasam changkamjiu lungman tase. I sai kamibo haisira atingkum dade sitang la mibo rabo-e. I tingkum 5 haise chara minpadlo tingkum 5 mine haise thainung adaolujiu wangjiu bammai mai hinase, i naliutu wakhatnadi kanui khai kara hajiu tadi, akiluang ga bammaidung tadi haikumbo wang aliu haibo ngi changi kalan ni ga chiubora kung kamibo jengniu mai hinda kam pawan sajiu tadi chalad dinkhai nijiu sisu chakhangbo-e. Bammaidung ara mana tadi, Tingwang gu thoidam kadaobo kiluang thiu lunglo, juan wangjiu bam tadi haibo nang nga wang khailujiu, mai khatna tadi piwang thiuniu chariubo magenthiubo dao makjiu, chunwijiu chunwijiu paliu kikhun nga wang matingga tadi, kawibo thoidam haise kadaobo nam thiujiu lunglo chiubo, haibo nang nga juan wang mai mathiuna tu salam thiukhai-e. Thank you-e, ham thiutu. Daliuniudi pagu testimony kawi pikhai jengsu mai chunwi de. Tuhoira nking kawibo chiu maksai chalui siniu message wang karabo aram kadih choir paliuniu pon lukhai lan misulo. Thonkiu de. Katasibo lui thiujiu ram kadih choir niudi thiukhaibo jeng gasu thiukhai mai mathiu niu Rapiu niu thoikhaibo thiu milo. Kuicham si phunglan sune, aliugu preacher niu pon wanglu lukhalan masai sune. Paleng pon lekhaide. Malumbuibo si, aliu ringtingga Tingwang gu thoidam hasai. Lung madu lu lakge chiujiu kalun chon di aliu nking lune. Nthainai chuan liangsai, Tingwang, malumbuibo Tingwang, chamchangbo niu, chamchangbo Tingwang niu, dinkhai mibo si maolan zan makjiu padrabo-e chiubo lamga kasia dinkhaine. Chapiu bonra kui mirabo-e. Chamaina gu kuibora ha mirabo-e. Bible ga dinbo kumjiu, kadihpiri di, tinggen di ha mine. Chiudi, Tingwang niu palad ga dinkhai bambo si ha lakge chiujiu Bible ga dinkhaijiu bamme. Aliugu scripture reader kenpad mibo, Bible kenpad mibo, pastor niu chiujiu kenkhai mine. Niabo Peter padum 3 gu, chalairang 4 gasuniu 10 ga kenkhiubo wan-ga ngao-e. Khangsia maidungniu haichiujiu din-e. Tingwang niu chamret khai mibo, Tingwang gu chamchang phasin degalo. Pa wanglan-e chiu wanglan tane. Aliu pao-peh mai saidiu mine. Pa wanglan-e chiubose Tingwang arat mijiu ma, chiujiu paliu maniu-e. Sinai chamjiu, aliu kakiga tukhoi tukhoidi padjiu bamme. Chamai kengkhatniu Bible ga din bambo si maji tane, Tingwang niu dinbo si maji makge chiujiu din bamme. Kalu scripture reader, maksai Bible kenpad mibo piuniu kenkiubo wan-ga, phuilo, Noah kengga di sinai chamjiu padle. Chamaidung khuga Noah niu wangjiu tingkum 120. Tadui siniu kadihpiri nai mirabo-e. Chamai missionary 20 bamme. Chahiu 4 talop dao makge. Maisuang hai, Tingwang khu aliu arat mibo. Bible ga dinne, ira malumbuibo Tingwang-e. Ira chamchangbo Tingwang-e. Natu thoikhai mibo, natu thoidam khai mibose, atien thiulo, angam kamlo. Bible ga dinne. Chiu-e sai, tinggen gu nkham si nariga lekhaine. Agu thoidam si naramga nkikhun ga runkiu khaine. Malachi padum 3 gu chalairang 7 gasuniu 12 kiu. Malachi padum 3 gu chalairang 7 gasuniu 12 kiu. Agu thoidam nakyga khaira leng pabam ha mirabo-e. Maidungniu natu sanwimai chiujiu kurabo-e. Dekamlo sai, Tingwang gu thoidam nakhuga mali malan bammibo jeng gasiniu, maidungniu natu sanwimai chiujiu kune. Sisaiga, natu kam mara khairabo, kam chariu khairabo, parik para tudi Iniu kasan khai bine. Tingwang niu aleng jeng gasiniu tam chap mi-e sai, Tingwang niu alam liang mi-e sai, I saodung ping ralo. Tingwang niu alam liangjiu, Tingwang niu aleng jeng gasiniu chap mi-e sai, I saodung ping ralo. Aliu nahmaidung, chabonmaidung, lungkhang kinmaidung, Tingwang gu malumbuibo situ naliu malum lu dama? Tingwang ra malumbuibo Tingwang-e. Tingwang ra chamchambo Tingwang-e. Nang wangtang lakbo nai, natu cham macham rabo, nalam liang khai rabo, haisi Tingwang-e, mai kakimai makge. Naringtingga Tingwang gu thoidam luni-e sai, aliu Tingwang khuga wanglu raleng kamkhe. Pakak khat aliu Tingwang tu kamkhe. Singnamaidung, masanbo charao gasuniu haichiujiu dinjiu bamme. Ndagu kadih kagong haisitu taduiniu phiang mine. Nthainai minra kadihpiri haisitu chami ruraleng khaijiu nbang khaijiu bamme. Pawan wang gane, Tingwang yo, aringtingga I natu malumjiu, nabang gu thoidam lusijiu lungngam luraleng aliu mathiutu thoidam khailujiu, aliutu rankhai piu Tingwang Nahpiu Jesu Khrista zan gasuniu, Papiu Tingwang khuga wangjiu hiupuina gasuniu kumjiu kheng-e, thoidam khai khilo. Amen. Cham kakungbo dinkhaibo jeng gasu, chiukhai mai mathiu nariga Rapiu niu thoikhaibo thiu milo. Tuhoi program committee maitu ponlu khairaleng kukhai-e. Pating si dundaona je palam nia thiulu mira mide. Karaibo sai introduce chiujiu program raokhai mibo-e chiudi sibo wan lo, siganiu welcome maksai thank you chiu lo lan di bam makdi nia thin turuang tarabo-e chiujiu chaokhang-e. Rai kachang maga sai, thainai aram Rienta Baptist Church kachiang nge se wangtang la kalubo se aliuniu ram gu kamibo karai masuang gasu haibo gu ngamkam se chingi si ndadaoniu wangtang ralo chiujiu chamai kai kengse maningjiu wajiujiu pating pawan tingkum 10 kumbo aliu riamjiu rangkhang mibo-e. Tingwang niu chalung kasa peng gasu thainai, ndanai, ndanai chiujiu aliu Jiangsum January 26, 27, 28 chiujiu Tingwang pagu chamchang wadao de kali makjiu aliu tanai machang majang jiujiu khaijiu wijiu program haise tadkiu kalu peng gasu Tingwang tadijiu thonkiu-e chiubo raijiu di madu khaibo-e. Paniabo sai, karaiga aliu kilong, aliu pao-pemai, tasing tatura tu kahumjiu ntajiu, Tingwang karing mara wang tasi mani bammi dadi, missionary mai, kawi champao pao wangjiu, pioneers, karai masuangga, Christian chiang riase haichiu siabo-e chiujiu si masan ma bammi dadi, pazan niu Christian thiu padjiu, aliu pao-pemai chariu magenthiujiu, namjeng gasu thainai haikum gu, tingkum 5 gu journey puitad si wijiu paliu peng gasu wangtang kalu peng gasu, aliu ruangga paliu wangtang mak bammi dadi, paliu ti maningtaojiu, paliu ti dijiu thon kakiubo maningtao khai chiudi mathiu maksua di madu khaibo-e. Sironna makjiu thainai gu program ga wangjiu administrator thiukhai mai, kawicham, aliu gu program ga speaker chiu raokhai mibo-e, siniu preacher chiu dinlan la mibo-e, program ga in written naga raokhai mi sise, karingbo chamwang dinmui suijiu aliu gu speaker piu, preacher Peter Thiumai, PhD, USA, Chams Mission Director Kanglatongbi padi, pangam kakungbo pagu mission field ga changam wajiujiu khiajiu nang bammi dadi, aram Rienta Baptist Church gu Golden Jubilee ga wang karingbo Tingwang cham dinkhailo chiubo tingga padi, aliu gu invitation haitu palung sing siagasu Tingwang kindi leng-e chiujiu accept thiukhaijiu wangkhai kapi peng gasu patu-e di thank you-e chiudi madu khaibo-e. Liangmai Naga Baptist Association Manipur gu office ga tatien tienjiu nai machang pawan si paddao la bammi dadi paliudi aliutu manangjiu wangkhai pimde di thank you-e. Sironna makjiu Liangmai Baptist Arong Nagaland ga bammaidung kangdi paliugu aliugu ES di di thank you-e. Nkiujiu aliugu association tam tam bammi dadi ZBCC, Zeme Baptist Church Council, khatdi ABCC, Angami Baptist Church Council, paliudung kang churches katam katam madi aliu ruangga wang jaokhai pipeng gasu paliute di thank you bo din madu pakhaibo-e. Nkiujiu aliugu ES kania Ziamari lungbo khatdi Reverend Kamon Renta panaidi wangwijiu aliugu program jaokhai pipeng gasu thank you-e. Sironna makjiu aliugu LNBA gu President Reverend Widabo padi pangam hina thonkhai dialujiu aram Renta majiang maniu chariu chiajiu wang padam lukhai pipeng gasu thank you bam di madu khaibo-e. Nkiujiu phumling katam katam ga mathiu zan si din kamla mibo-e. Singkuk maidung kang papi para thiujiu hiupuina lam machajiu taliu akhijiu kabam maga, maliugu maduimai maliugu phumling mata phut khailujiu, nanda nasi Sunday bo-e, naliugu kakungbo tiendon ta phut khailujiu, naliugu rathoi peng gasu aram Renta mai sanglang kabam midi, kaluanglang kabam midi, mai kumjiu moi khangjiu di khangjiu naliu rathoi peng gasu lungkhang la rabo-e chiujiu naliudi maningtaojiu naliute kamalumbo karam gun bamjiu aliu ruangga wangjiu chariujiu chiajiu lajiu wang haipi peng gasu naliute di thank you-e chiudi madu khaibo-e. Aliu program raokhai kumjiu thainai men gu Golden Jubilee gase aliu choir chania kumtu khaira khaibo-e chiudi, aliu kakia si nia wangtan la bambi tadi, choir mangiu se, aram Tharon Baptist Church, Kadi Baptist Church, Nalong Baptist Church, Tadon Baptist Church, khatdi Puilialong Baptist Church paliu mangiu haisiniu wangwijiu, Khrista kendi leng-e chiujiu, Khrista niu pikhaibo paliu talent, paliu kamsi si wang chalui thiumui sui thiukhai pipeng gasu, paliute thon kakiubo di madu khai-e. Aliugu guest singer pui kania bidi, panai di, namsi diu mibo-e, aliu ramsi npui kapha sajiu chiu bambi tadi, panai tu wangjiu jao khailo chiu kukhaibo tingga, Khrista jeng gasu wang tatien thiumui sui khai pipeng gasu, Tingwang niu thoikhaibo thiulo chiudi madu khaibo-e. Aliugu song star, Iris Piu. Iris Piu ra aram kum mibo-e, siniu din di din makdi sui mibo-e, malon madai mangiu khangjiu, hapta ta chahiu hiu manaijiu, tatien kawibo thiukhai pipeng gasu, nda nsuan si, Hallelujah chorus se, aram renta maidung khang thiulu kalubo se, Iris Piu niu pagu lujam mase, parasi poiniu, masi pajiu thaimai suang kawibo kan karam chiu aliu ram gun bamme, siganiu thaimendi, paron makjiu pakap paphenmai pagu madui akabam maidung khang ta, majang lungjiu wang tatien thiumui suiga pipeng gasu paliute di thank you-e chiudi madu khailanbo-e. Thainai mense aliu service wan mangiu lubo-e siganiu nen, daniu nen sai cultural extravaganza chiujiu program thinne thainsai talent display si thinwang maga. Chief guest thiukhaimai, chief host thiujiu program haitu pi tingthui khai jeng gasu Param Songwing, khatdi Tahikam panaite di thon kiubo mathiu masuangga din madu khailanbo-e. Nkiujiu, aram Nalong Baptist Church, haibo gu Golden Jubilee jengmane, aram renta machariu bamrabo chia bamrabo-e chiujiu paliudi, phumling magu, jopao maidung khangniu madui magu members dung khangtu kulujiu, khang tatien tien mak kasabo pakhiangse aliu tatien leng khai diabo-e, naikhat paliuse, mathiu khangniu tatien thiukhai pipeng gasu paliute thon kiu chiudi madu khaibo-e. Thainai aliu tiujiu sajiu program haichiu tathui kuang mase, aram Chakha Baptist Church, aram Chakha phumling maidung khangniu nchun di sima, nen di sima, deting tiu ralo, deting ji ralo chiujiu pawan wadi remkhai mamakjiu, Tingwang kendi leng-e haise Tingwang atu kukhaibo mission-e chiujiu maning chakung khaijiu, wang chariujiu langru mui suikhai pipeng gasu, aram Chakha phumling maidung khangte thon kiu-e chiudi madu khaibo-e. Tuhoi chamai kakengse aram gu program si wilu kara jeng gasu, npui nchiang ga tadjiu, npui sa, npui kapha si sa peng gasu aliu ruangga wangtang la kamamdi chamai kengmai kami peng gasu, alung kamakbo chamdi paokhaibo-e, aliu gu pastor tanliabo, aliu ruangga wang raleng chiu padi matan tan ma gari thinna wangjiu, npui nchiang ganiu gari sami chiu wangtang la tami chiu khon di chiu-e, paliute di thon kikiu di dinkhaibo-e, siganiu simaruan makjiu, nthaindi aliu ruangga jaojiu program si, kanambo katang, bammui suijiu bam khaisai wirabo thao-e chiudi, changamniu daolajiu aliu gu ES kania, Executive Secretary kania se, LMBA khatdi LBA gu Executive Secretary kania se panai ngamtu changam wangkam mak haisai daokala jeng gasu aliutu saokhai dia mibo-e chiudi panaite thon kikiubo je dinkhai sanlanbo-e. Katiu kasa chabam taji tadui wadi aliu kaden mui suijiu kaden lamakbo-e chiudi naniu mathiu si Tingwang kendi leng-e chiujiu wang jangnia jangsu mathiu khengkhai pipeng gasu mai mathiutu kam chariu-e chiujiu dinkhaibo-e, naliu mathiu tadijiu thonkiu-e chiujiu din madu pakhaibo-e. Sironna makjiu, haibo gu program si thainai wangtang kalubo se, naliu mathiu peng gasu-e chiu din madu khai nibo-e. Aram Renta Baptist Church si npui kapha di sabo-e, hiupuina ringting ladi sonjiu bammai katibo si si-e. I di makum chang makumme, aliu LMBA gu mission newsletter, Maranatha kum mapabo tingga se, mission gu fund kumbo diu bamse, aliu di bamtanbo-e, mission fund kum di pi makbo-e, sikumga maning khaibo tingga kam ngam di keng bambo-e. Siniu, Haikum majangdi naliu rathoi wang thoikhai sai, wilu sune chiujiu, naliu gu prayer support, kakheng thiu nkha zajiu, naliu kikhun gasu, naliu madui gasu, aram Rienta Baptist Church Golden Jubilee leng jeng ga maningtao tan tangga pipeng gasu niu didi thank you-e. Aliu haikum wa kawi teng karabo gase, kasabo Satan di palai khaijiu pi kawibo ten lama raleng, tatien thiu wangdi aliu challenges, poipuina ti adaobo-e, adaobo tingga di, aliu gu theme song adin kami kumjiu, Khrista jeng gasu chari ngamlabo-e katiubo se, paling sia-e Tingwang se chang, chamchang siabo-e katiubo se, aliu pumsian di kadaobo keng bammibo-e chiudi dinnibo-e. Dindi wi suan makbo-e chiudi aliu kakge aliu khuga se incident di poipuina pakhaibo-e. Haibo ki thiura leng se Dimapur ga tent house company maidung khang tad majang wangbo-e. Majang paibo tingga Jalukie ga se chawan pumniu paphan kum ting tamiu kumibo-e, tamiu kumi tia gari tuang pagap chiubo tingga se, minute 3 kum tuang haibo tingga se, aliu gu gari panai mai gari se wang maribo tingga se mari daola se khatte, adiang makde khatte kagi mibo-e, kagi mibo tingga se, aliu gu tato som karabo head mistri tu se, kam tajai khai mibo-e. Atu di haiga poina kam tajai khai chiujiu, wadi kadibo suan di makbo-e chiudi, naikhat gu journey siga se pending thiukhai-e. Siganiu ndanadi, malum majingjiu, aliu gu chaki se, haichiu la bane chiujiu aliura aliu chunwi sajiu, mathiu ngaowi tala bane chiujiu cracker pi lamakge chiu tadi, chariu bamme, aliu gu chariu di naliu phung kha khailanlo sanai di, tiatiu mui silo, tadui sa mui silo chiudi tadlo, daola siak kami maidung khangra, iu maidin sila mibo-e changam se appointment bam kami maidung khangra, tadmi bamdi tadi, wajiu nang kamak maidung khangra katiu tiu mui sui khainiu sunnai di aliu, koinajiu ramna ra kamkhai chiudi sitao khaibo-e, nkiujiu, aram chakha maidung khang sira. Alang ru bammijiu, haiga si nde kam malo chiudi ngao tamibo-e, si tamibo-e siniu, chalungsajiu, sunnai ra nkiu mi makjiu, aliura namkhat kum lung bammibo-e, aliu kakge si, npung khat, takhai sai, ming wangtang la karabo-e siniu, chalungsajiu, sunnai ra bam matha khailo chiuniu, makhiam thiu mak kasabo ramdi makhiam thiu khailo chiuniu, nana kumna aliu majangniu ramna kara kamkhai chiujiu, aram chakha maidung khang tura, special request chiujiu dinkhai sanbo-e. Sai tuhoi sai, aliu kakge ga, naliu chariu chiajiu wang khai pibo-e, naliu phijeng pijiu wadi kamlune kachiudi bam sui makbo-e chiudi, aliu lung kaniubo khat nia bang kakha jeng gasu, poiniu naliutu piso chap leng khaine chiujiu dinkhai sanbo-e. Hang Pastor Manaithui paliu kakge wang mansai chalungsajiu suchap khai raleng chiubo khuga tu kukhaibo-e. Pastor Manaithui. Naithai, Naithai, kam mao ni-e ne. Halam pakhailo, halam pakhailo, chalungsa halam pakhailo. Rambenna hang gu pastor ye. Paniabo sai, Pastor Ngamlung. Pastor Ngamlung, padi chalungsa chap khailo, halam phan stage la. Stage. Halam pa khailo. Saiga aliugu Pastor Iris Piu. Iris Piu, aliugu songster dinbo-e. Chalungsajiu lamwang khailo, siamibo-e, chariu bamme chiudi. Thainchun ron tarabo-e, sunaira kachariubo pilan lamibo-e. Papeng gasu Jubilee haise papuan wijiu tatien thiulubo-e chiujiu thon kiubo-e. Sai Pastor, aliugu village chairman, Agunongpiu, aram village chairman, Agunongpiu, pazan sai pakebo chiubo-e. Padi chalungsajiu lam kama lam pakhailo. Haibo saidi Lokamlak. Lokamlak sai ndaniu aliugu tatu raora, tatu si somra leng head mistri aliu kukhangbo-e chiudi, aliu sansa nang di rama aliu kakiga gari si kabuang mijiu pakhang ribim tadi, khang changam kam wi se pibeng gasu, patu di mathiu ma pichap khai nibo-e. Lokamlak. Chalungsa langkiu khailo. Anaise aram lam wang raleng chiu gari tong paibo tingga se, gari kabuang mijiu padi chariu chia khai piwang khat si-e. Siganiu, karai masuangga aliu paope non-Christian thiubam mating, aram mate Christian thiukhailo chiujiu wang aramga makiang mara khaibo, Ngachunmi Tangkhul, Sirarakhong, pakinamai, aliu kakiao bamsai, chalungsajiu wang aliugu kalen poina lukhailo chiu khengkhaibo-e. Ngachunmi Tangkhul, Sirarakhong. Wilam pape kiu kime, pansai lam pape kiu kime. Siganiu aliuniu chakhuang thiubo, aliugu jia kirang lungbo, pampao wangtang bamdi pakiramai, wang kabamlu kang chalungsajiu wang aliugu kalen si lukhailo. Siganiu aliu china, Tasiwangbo, pasi Senapati ga Global Revival Mission gu director, siganiu school gu ministry thin bampiu, china Tasiwangbo, padi chalungsa wang aliugu kalen si lukhailo. Nai kanipui. Pia lam palo. Nai kanipui haisi-e. Siga sai Pastor Nhailang, Tampung Baptist Church. Aliu ruangga wang bambo, Pastor Nhailang, chalungsajiu aliugu kalen poina lukhailo. Sisaiga, karai masuangga aliu khuga Christian chiangna pao ronung khaibo, aliu pao tirama pao siliabo, pakiramai, masaimai, siliabo. Sisaiga thainai Golden Jubilee gu program jengmane, aram maidung kangniu gari engine thima daolakge chiu makhiam thiu wangboga aliugu driver, aliu pao Birain, padi wang mansai aliugu kalen poina wang lukhailo, aliugu Golden Jubilee gu gari driver. Pagu assistant driver bang mama, Tholiang. Panai hangnia nia, aliugu driver kania se, Tholiang. Wangtang maksai panai te benlen kabi mang khat kiulu khailo. Aliugu driver kania leng. Chiu nia pi, nia sa. Aliuniu kakungbo, aliu sinamaidung kang Christ the King Church, Azaining Renta Namsan, hangkhat kiulo khaila gu liugu kalem poina Christ the King Church, Azaining. Sai aliu pao thiumbo, pao dakiubo, Nalong Baptist Church. Pao dakiubo, pampao hatadi kaluang maidung kangmai bamsai, kiu chalungsajiu aliugu kalem poina lukhailo. Apao dakiubo, aram Nalong mai gu Golden Jubilee gu project evangelist. Chiusaidi, aliuniu kakungbo ramte kung chalungsajiu wang tangkhaibo, aliu pao thiubo, Pingmapiu, Rianglong Baptist Church, padi chalungsajiu aliugu kalem poina lukhailo. Ha? Pazan ma, pazan sai lungdia. Saiga karai masuangga, ramga missionary khatdi head deacon thiukhaibo, ram gu Golden Jubilee si nde daoniu wangtang ralo chiujiu ram gunjui jajiu, pampao di bambo-e chiudi, Tingwang gu program kami jeng gasu thainai aliu ruangga pachami pumniu jaotang la bambi dadi, patu di maningtao bamme chiubo sitao khaijiu, aliu pao, tad kamibo, pao Linwangbo, aliu kikhun maidung kangdi wangbam message chalungsajiu aliugu kalem point lukhailo. Apao Linwangbo, church gu khangkiang thiujiu, Golden Jubilee tu ram gunjui jajiu thainai aliu ruang tang lam tamibo-e chiudi, patu maning katao gu kalem point niu si pikhaibo-e. Thainai haichiujiu changijiu kabam gu, kachia rangkang, taliu kasuipiu kania, gari khatdi rakang phiusui kapibo, Lungli Builipiu, Lungli Buipiu sai Kiriwang, Kiriwang labo. Lungli Buipiu, chalungsajiu kiu aliugu kalem point niu lukhailo. Lungli Buipiu, asu thainai changam se chiujiu success si bambo-e chiubose, thank you gu mathiu maksua pichap khaibo-e. Pasaibo gadi, aliu chana Halelabo, Halelabo di chalungsa chap khailo, halam kiu khailo. Haikinia lunphui muilo, sunnai tam maji tam ri chiuse haikinia pia bammibo-e. Sisaidi aliugu tato, monolith, wiga si somai kami mase raomui sui raokhai bambo, rai kachangmaga Thomas paliu hangsu bamme, Kajeng Ngamlapiu, padi kiu aliugu kalem point niu lukhailo. Thomas. Kajeng Ngamlapiu. Chiuga Phenrongwibo. Tato karao maidung kang Phenrongwibo, Ale Kanlabo, panai di kiu khailo. Ale Kanlabo. Siganiu thainai gu function se local arrangement khatdi haichiujiu palun wijiu tiliu khai pibo, papum pihiuna pipadjiu ten thiukhaibo aliu gu, aliu pao Lungningkampiu apao Kuhengbo. Kalung suan si pasai kariupiu si lu mibo-e, pak si kachangpiu-e, pasai kariupiu se tuhoi pachi si wanglan rabo-e. Pao Kuhengbo, chalungsajiu langkiu khailo. Tuhoisai. Aliu gu wang instrument thinmui sui thiukhai pibo pianist, Miss Paothoilungliu, padi chalungsajiu aliu gu kalen poina lukhailo. Sianiu daodaodi. Tuhoisai aliu gu wang program se chakhuan mara padraleng khatdi pibeng khairaleng chiujiu wang chariu chiajiu tiliu khaimai, sound system khatdi lighting ga bammai, aliu chana maidung khang Kenneth, sound operator, padi chalungsajiu aliu gu kalen poina lukhailo. ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯣꯏꯔꯕ Kenneth, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ gift ꯂꯧꯅꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕꯗ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯁꯃꯥ, cameraman, camera in-charge ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ, ꯃꯥꯁꯨ ꯋꯥꯔꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯦꯡꯕꯤꯌꯨ꯫ Next, Sagar, lighting in-charge ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ. ꯑꯗꯨꯒꯤ next ꯔꯣꯃꯦꯁꯁꯨ ꯂꯥꯛꯄꯤꯌꯣ꯫ Pawan di mathiu tathon kiu-e chiujiu thengdi dinkhai nibo-e chiudi, pating pawan se sunnai, kalang malungga, aliu tatien thiu kum kama kasabo kakeng na kami peng gasu, dundao nade chiu dinkhaibo-e, siniu maidi maning maokhai makjiu, wangkhai mai, mathiu nariga Tingwang niu thoikhaibo thiu milo chiujiu, aram Rentalun, ana kacham gasu, ting kacham ma mathiu masung gasu, wangkhai mathiu tu dijiu thon kiu-e, kachiuse dinpad khaibo-e, mai mathiu dijiu thon kiu-e. Sunnai tad surama tu kasia tara pidi silai, tuhoidi khe wangtang kama bamkha. LNBA maidung khangse aliu khuga visit thiujiu takiu mawi maksai, aliu Nagaland makhulan JBCC makhulan wamra-e. Maki khon di thiu chang thiu kung aliu gu function chairman de, siniu Nagamese se thiu se riu riu tamra-e. Chiusiniu LNBA worker maidung khangse aliutu phui mawi maksai, aliu JBCC makhulan wamdi silai chiu jingge. Paniu dintang kama pakhanniu dinkhai taoniu, aram Benlang hang maidung khangniu Jubilee gu hero tu presentation envelope point khuikhebose kam chariu-e chiubo chamse, khulamsu pao pakhai-e. Sira siu thung raokhai mane. Chiudi thingkhangbora dinrabora poina se din-e. Mainiu aram madu chalungsajiu, khatdi papum ruangbo wangsai chiujiu, wangjiu paben dijiu pikhai maidung kang paliu zanra dinchang dinkhai ni-e chiudi pawan pating pagu standard gu jaise suijiu dindao la mine, church gu record ga ra naliu zan bam mine chiudi samboganiu rangkang kawangbo gu masing pagu amount se dinkhaine. Katam-tambo chakhao pikhai mai, chaphai pikhai, marui pikhaibo, chakha pikhaibo kengkha bamme aram maidung kangdi. Si maidung kangdi maitu din la mane. Souvenir kaphui maidung kang ra si kam mirabo-e siniu. Rangkang thiujiu kawangbo dung kang se amount se dinkhaine. Pakhiangna grand total niu 4,44,080 and 80 haise wang-e. Sang, lakh madai jiu sang atai jiu madai ku jiu rangkang riat tachat haise thainai aliu tamai chalungsajiu paben dijiu pikhaibo gu wang-e. Chiubo se mathiu na masuangga kingki khai-e. Aram gu kalu planning committee gu chairman niu dintao khai mine. Aliu se communication kum mai ram mai ting kumjiu wi bam daosai, aram maidung kangniu kalungsuan dinkhai mine. Wadao khatdi mai kumbo meeting kadibo kumdu host thiukhaibo di thiulu makge. Ndasai Kuilong Area Students Union gu host thiukhaibo ronna di kabibo thiu bam rabo-e. Chiusai suiyan thaikum Golden Jubilee ara aliuniu kam kasuibo ngamra kamkhai khe chiujiu plan kam madi suijiu kating maidung kang paliu pidaojiu khatdi paliu khen thiujiu kam madi suijiu 25 lakhs se spend thiu rabo-e chiujiu budget ra kam pakhaibo-e. Chiudi pathak pazainiu wangchang tami peng gasu, tuhoi aliuniu spend thiu bamse around 21 kumbo spend thiujiu kakengse naliu maning kamkhai tangla kamakbo bamme kachiubo se chalung kaniubo cham thiujiu naliu khuga dintao khai-e. Mai pajat param mai kumbo pating padi kacha bam ma bam daosai, chair di asuang phungwang makengjiu wi kalang kachamlu kangdi cham majin tao bam rabo-e. Chair di phungwang makeng ra kamme chiudi gari niu nguan lami phungwang si lami. Sibo sainiu chaphai di agijiu chiajiu naliu ji ntheikhai man rabo-e. Chaphai di chamai kai gu kumbo phungwang ra kamme chiudi gari niu pajat cha tami chamai ringniu gu se ronna phungwang mi chiu siniu aliu kangambo ra kamkhai raleng kamme chiudi pagu kadih gu natural se nda Tingwang niu dam kakhaibo gu lunlung sa ram kiluang dam masa biniu niu maning kam tang mai chiubo se kasam ga dinkhai thonkiu de. Kanambo wan wang mine, aliu gu program chalui thiu kalan raleng, song of message thiujiu, aram Pilailong Baptist Church Choir maidung kangniu tuhoilo kalanlo. Thonkiu de, maisuang kahabo, chalui kawibo nia thiujiu thiukhaibo jeng gasu aram Pilatluang Church Choir mariga di, Tingwang niu thoidam dibo pikhai thiu milo, wanglanbo pawan gara aisuang kiujiu tensi lanra thiusi lanra Tingwang niu naliu riga thoikhaibo thiu milo. Thainai gu program haira wijiu tadkiu loi lu mide, haileng jangsu maichun wide. Chiujiu present kawi kawibo daolujiu paky pakyga wangkhai ni kam mine, aram maigu church gu progress kawi phungjiu, sangmai khuga param param gu dinkhai nijiu, aliu pastor mai bang kam mine. Haileng jangsu aram mai church tu thonkiu de chiujiu din madu paikhai de. Tuhoira thainai chamai kuangbo pastor mai, chamai 28 kiu, 28 pastors thainai present thiu-e. Haibo Golden Jubilee ga LNBA workers mai chamai chakiu, chamai nine members LNBA worker mai jao-e, sai VIPs maidung kang chamai 25 kiu. Sisai katam maidung kang 721 kiu. Total chamai 783 kiu ntainai, ndan langbo su wangjiu, aram Rienta Golden Jubilee ga wangjiu jaokhai mai chamai 783 kiu, 783 churches niu atai nia kiu ntainai wang haibo program ga jao tangkhai-e. Local church gu secretary report se mathiu khuga pikhai de. Thank you de tuhoira. Aliu kanambo gu ten tadkiu ra kam Rapiu Tingwang gu ningting kadibo se pikhai bijiu. Aliu npui ga kam mi makra. Aliu malum ga kamkhai mi makra. Rapiu Tingwang nangniu aliutu kachu khai khelo. Aliu npui lamga nangniu dinkhai khelo chiujiu. Rapiu Tingwang mai mathiu natu gu khai nkha khaijiu bambo. Karingbora Rawang pumtan kabambo Jesu Khrista zanga kumjiu kheng-e. Amen. Tuhoi chamai hiniu pabam mang tao khailo, aliu program khat bamkhai, sijeng ganiu, mai hiniu ntao masin rimkhai sai, aliu kanambo gu program kajeng ga tilen ra bamkhai. Chiudi, aliu wa pikhai ra habo jengniu, aram Rienta church tu aliu kanambo gu blessing pikhai ra khan i rengkhai sai naliu, Rienta mai sai, ringthenglo chiulo. Ringthenglo chiu Rienta mai chiulo no. Chiukhai sai sise, aliu leng present thiukhaibo, wa chapoi kawi pikhai niu aliu, wa pikhai ngala haibo ladkeng si, ringtheng si makra leng thoikhai ge. Iniu, Rienta mai chiusai naliu ringthenglo, tingkam matan tami tu thun daolan rabo-e. Hero. Golden Jubilee gu hero palen ra tuhoidi. Tuhoidi reng pasune. Rienta mai. Ringthenglo. Thank you de. Thiuniu de, tuhoi choir maidung kam parai sai, aliu chief guest kanam wang sune, sigasuniu, flag hoisting program tadkiu ra kane. Choir maidung kang pajiu aliudung khun bam misulo. Dhenta Baptist Church Golden Jubilee Celebration, Flag Dehoisting Ceremony on 28 January 2013. Administrator thiukhai rabo haise Reverend Widabo, President LMBAM. Moderator haise Mister Maingalung, Pastor, Ritiang Baptist Church. Invocation prayer haise aliu gu program ga Mister Kenjinbo, Pastor Bengna hangkhai-e, pamalin ga khoi aliu gu present Pastor thiujiu kabam manai thaibo chiujiu invocation prayer haise lukhai-e. Sibo saisai, dehoisting of flag haise administrator, Home of Soul haise choir, Dhenta Baptist Church. Declarations of the Jubilee, closed by administrator. Haise aliu gu program thiujiu tadkiu rabo-e. Tuhoira aliu gu program padonjiu tadkiu rabo leng invocation prayer haise Mister Manaithaibo, Pastor Bengna Hang, paniu wangse lukhai sai wi-e. Kada hinatu damkhai bibambo tinggen lambo Jehovah Tingwang natu dijiu tanku-e. Aram Dhenta maitu 1962 ga naladkeng pichiu khaijiu, sibo gu changi kadi thiujiu thainai tingkum ringiu tanglubo changi thiujiu, chahijiu bamme jeng gasu natu dijiu tanku-e. Rapiu paniu niu changi kalubo, nagu chamchangbo tu si kalubo haise, Dhenta gu lun thiujiu bammai mai hinatu nagu kamajit se phungben pa ngam raleng loikhaibo thiu misulo. Rapiu chunwibo penphai haise jukhai mibo haise, tuhoi haibo bamga ju kumlan raleng kadenjiu bambo bamga Rapiu nagu hiupuina wang kumjiu, minister tu tatien thiukhailo, moderator tu tatien thiukhailo, chalui thiukhai ramai mai hinatu chunwibo lui thiu ngam raleng loikhailo. Haichiujiu haibo bam pakhiangnai nakhuga kadun khaijiu, nkha khai raleng pabao thiujiu bambo ringbo Rapiu Jesu zan gana. Amen. Chiusune, paniu flag haise jukiu tangkap chiusai, local gu choir maidungniu pawan haise lukhai thiujiu milo, sibo tuan ga paliuniu kam karabo kam lajiu chiujiu minister niu closing prayer haise di lu thiujiu masai wi-e, paliu leng pawan se pikhai. aliu pi makhum kiujiu aliu mik wikhai sai kheng kamle. Tinggen ga bambo, kadampao aliu piu Jehovah Tingwang, Golden Jubilee program hai nang kha khaida ki manai tu celebrate thiu kalu leng jeng gasu Rapiu aliutu thank you-e. Kheng jeng, aliu mai hina di kapi bam khaibo thiu milo. Amen. Hoi gasu Jubilee hai loikhai mide. Hello. Yeah. Volunteers. Mai di pisi manane chiu maningbo chiudi, Men Society maidung kang, lapiu maidung kang se, dinkhai maksai daolakge, daolakge chiu sijiu bamla mise suijiu, dinra mibo-e. Thaikum aliu Golden Jubilee ga se, aram kadi Baptist Church dung kangniu paliu lungdijiu, kabui chi kadibo kha haku ga bibo se, mathiu maksua di madoi khelo chiujiu, Men Society, Rienta Baptist Church dung kangniu thon kakiubo mathiu kha di mado khaibo-e. Paniabo sai, aliu wa kapiubo di makbo-e, haiga khang wapoi param chiu zanra rakhaibo tingga se, aliu sina, saila se, dan welcome nai, nai mazangbo-e chiudi pa sijiu kho dinbo-e, i ramai ram makbo-e, i rentame, rentame chiu pa kho din bambo-e. Tharom manggap tin pa tharom tu salam thiujiu, nde nigu chang kalabo la kho dinlo, iniu taliu khairabo i si rentame chiu pa ra din bammi-e chiu tingga se. Thainai poi pina wazan kagap chiu tingga poi masa bibo na se. Aram tamda tharom malam ra, galiu lang malam ne chiu pa din lammi. Kalung yan taowan text lang kine kho se, i se Galiulong Baptist Church ga su-e chiu lang kine siniu. Panai tudi kamchari-e chiudi, wa kapubo di makbo-e. Chiudi, mathiu masuangga di, nanai di, nanai jiang khaijiu chariujiu lakjiu chiajiu tatien hiu pipeng gasu, thonkiu-e kachiubo gu, nanai di mathiu masua pichap khaine chiubo-e, chalungsajiu, Mister M Silas, Galiulong Baptist Church. Thank you de. Haijiu pad mamsai thoidam daotambo-e. Palam khat dinkhai kani mane. Dana chun aliu chaki karo se sini mak kebo-e. Kekhai gap, pasai bam gap chiubo-e, sini mak ne chambo-e, wa pa sui makbo-e. Dekamlo chiujiu karai ga dinkhai kamibo. Israel nung kang si Canaan kadih jon takhai chun ni chami mazang khai-e. Sisiniu aliutu chami mazang khai mide. Nang si nao na kho wang din pi mane. Dinlo, dekamlo. Madu pad ne, nang gu chamchangbo situ. Madu padlo si chamchangbo situ. Bai mane chiubo. Renta ga chaki roi chiu. Chamchangbo si madu padlo chiubo. Ya. Siside. Wadi manamme chamchang madu padlo siga Tingwang bamme. Aliu aruangga Tingwang bamme. Chiu dimsa sijiu khangkhat khangnia karuangga bamme. Thainai aliu chamai sangkhai kama ruangme Tingwang tachat chakiu da ruang rabo-e. Tuhoisai aliu kathiubambo Silas na kuna lengpuan pikhaide. After that we have Tasumwibo. Tasumwibo aliu khuga wangkhailo chalui thiukhai ma pa tadmira mazai chiu palung pomme. Miss Adin ta puan piu-e chiudi Miss Adin ta threaten kam bambo-e. Nang chalui thiu sui ma chiu. Chiu siniu Miss Adin ta puan pilade, Tasumwi ta puan pide, Silas and Akuna, please come and take time. Achiujiu aram riamtam kangniu, atudi malumbo-e chiujiu. Achiujiu mainiu malum bamsa aidi chiu ten mak ralo. Sijeng mina wang chami chiu maken bi mang khudi daola mine. Thainai men Jubilee wang, sibo song gu point dinkhai rane. Jubilee wang makhaboga, hao makhabo songga, Namsan ga wang tingga niu, atu oja ku hao mine. Chiu ainiu chiu oja gu title hung rao ralo chiubo cha. Oja gu title hungtao kalubo chiujiu asan kuibo-e. Sorry, private. Achiujiu malumbuibo oja yo chiu mine paliu sidi. Chiu na nda karaiga nabi tingga chabang karibo kamme chiu-e. Chiu si nthaira ai kating mi chabang kari di hungtad la mi. Chiu siniu nthaina chabang kamrong phung mibo-e. Siniu sisi yo. Apui maidung kang khuga chiura mine tukhoira agu kasuanbo chiura mine. Amao khengkhai-e. I hai wang kap chiu tingga akhu din mine si chalungsa kamkhailo chiu dinna din bamme chiu yo. I di chiu bui di bui bamme. Siniu kamkhai ne chiujiu apampiu tu i phone thiulujiu chakyga phone thiu tingga padi atu ndegu pageng bamlo chiujiu maniubo siga. Chiusai nda iniu thinkhai kamibo agu chapot mania hinase ai aliu tinggu sa. Sibo aliu tinggu dress sina chalungsajiu phungkhang khelo chiukhaibo patu. Chiudena, phungkhang khai bamme. Haisi palakeng kam katam mibo pura ara khatde cha. Pura ara khatdi palakeng tam mine. Hale labo chorus, chiumai chorus. Hale labo, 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 hale labo. Khangpi akebo thon luibo mahen wangbo. Hale labo, hale labo, hale labo, hale labo. Adi zai wi khangdibo mara raobo. Hale labo, hale labo, hale labo, hale labo. Lungeng tarang kambo kangaibo tabam ni. Hale labo, hale labo, hale labo. Yonbo thantibo lin halabo. Hale labo, hale labo, hale labo. Takiu. Takiubo kahengbo. Jiangli lamlabo wi, kelungbo lung, ge tahilabo. Param suang wi labo talinbo. Ating wini kambo kengambo lunglen wibo. Ale labo wi si din param sini liu. Kiu lam jai liu. Maria thon liu pachun kamla liu. Ang liu. Kibang khon liu. Goda wangbo. Khancham rak liu. Kalen lung liu. Zakebo, lunglen buibo, lungsu buibo, tawi kambo, paoken dinbo, namdi dinbo, achuinbo, rankhaibo, kibang bon liu, wiken, ken ni liu, widiu rao liu, manai kam liu, wibam liu, wang tang tang mile, la, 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 lamsi dinbo, dega bam khalong, lamdi labamlo, suang tang mile, takam wangbo, koliangbo, wilan wangbo, lungchungbo, lingsong wi, ram chakam, pating wining, piangbo, san piangbo, san piangbo, san wangbo, wi lang liu, tan kang liu, wi thuan liu, hale langbo, keng thuibo. Kiu labo di wangbo. Mahen wangbo. Alangbo, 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 alangbo. Mahen wangbo. Chiusai aliu pampiu pa khang rama khang mak rama si ta mine chiujiu kalu pa khang la chiujiu niu maijudi kangam sa siniu khang chap khai bilo. Ren chap sa sa hai kana i chap khun mine khatdi mak. Acheng kaphikbo nai nervous khatdi ha-e. Thank you, thank you, suru makhaga. Niabo Peter, padum 1 gu, chalariang 1 2 kengkiu khaine. Apheliu manai adinliu chalui thiuloi tasai Peter message dinne. Chiusira thank you de. Aroiniu tudi thank you e. Khatdi aleng program ga pawan pikhaijiu bammai program committee maidung tudi thank you e. Ai kumme walun kamakmai, maksai maruangga chapsi kamakmaitu, maruangga kamsi mak tadi tu, kam kasi tha kam khailo chiujiu, malum muijiu, khatdi malum sajiu, pawan khatdi pinijiu, khatdi piraojiu, malum majingjiu pikhaibo jeng gasu, ai kasuan kasamai thiudi, agu kasibo poi khat khat nia dinkhaine chiubo, mathiu masuangga mihinjiu papa khai-e. Iniura patu, saben haise halam chiu, achiu, hai makhumlo chiu dinbo-e, paniura. Ajob de tha kamlo chiubo-e, achun sa mibo-e, i Tingwang khuga khengbo-e. Rapiu agu kamao si kuak khailo. Haise agu kamaobo tamine. Jubilee lungga Job niu kang kamaobo hina si thainai gasu. Tungcha. Aram ga tungcha, tungcha, tungcha. Chiuge three, chiuge three. Instrument. Thonlui si, anai tidi masara kami. Aliura, aliu kibo si dress change kadiu nai chambo-e. Nsuan khat, chawan khat. Nang dimsa, dimsa lai. Kadih gan time si khai khat kalang kha lai. Dimsa ban wang tang si lai sina. Ram thalam khonna kalen chiu sin delo. Wa, sitam ho. Liang kran kha kha khun si rabo-e. Kalen chiuse nen. Kalen ne. Chiusai tu aram thalam ta pon pine, sisai, aliu wang thaina exaltation speech, Miss Kichunjai, women's gu coordinator leng pon pine. First ga aram thalam nuang pon lukhailo. Aram thalam nuang lukhailo, aram thalam lutang sai, aram thalam lutang sai, aram thalam tang tang khairabo-e. A tang B, B tang C, D tang chiujiu wangbo-e. Sia, aram thalam tang, lukra mai lukhailo. I have a Father. He formed my heart before even time began. My life was in His hand. He knows my name. He knows my every thought. He sees these tears that falls and hears me when I call. I have a Father. He calls me His own. Oh, yeah. ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯈꯠꯄꯗꯤ ꯈꯠꯃꯜꯂꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ, ꯑꯅꯤ, ꯑꯍꯨꯝ, ꯃꯔꯤ, ꯃꯉꯥꯅꯒ ꯄꯦꯟꯄꯣꯠꯇꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯍꯦꯟꯃꯟꯗꯤ ꯍꯦꯟꯃꯜꯂꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ, ꯑꯅꯤ, ꯑꯍꯨꯝ, ꯃꯔꯤ, ꯃꯉꯥ, 10ꯅ ꯄꯦꯟꯄꯣꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯤꯠ ꯌꯥꯝꯕꯤ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ, ꯑꯐꯥꯎꯕꯤ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ, ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯀꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯎꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯃꯥꯇꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯅꯤ, ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯀꯣꯏꯔꯅꯤ꯫ ꯂꯣꯏꯔꯦꯗ ꯃꯥꯡꯂꯦꯗ, ꯁꯅꯥ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯅꯨꯡꯂꯩꯄꯥꯛ, ꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥꯁꯨ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯗꯩ ꯍꯦꯟꯅꯗꯦ꯫ ꯂꯣꯏꯔꯦꯗ ꯃꯥꯡꯂꯦꯗ, ꯁꯅꯥ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯅꯨꯡꯂꯩꯄꯥꯛ, ꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥꯁꯨ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯗꯩ ꯍꯦꯟꯅꯗꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯄꯣꯠ ꯇꯥꯡꯕꯒꯨꯝ ꯑꯐꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯇꯥꯡꯏ꯫ ꯀꯔꯝꯕꯅ ꯃꯧꯅꯣ, ꯀꯔꯝꯕꯅ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯅꯣ ꯈꯪꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯄꯥꯈꯪꯁꯤꯡꯁꯨ ꯃꯃꯤꯡꯇ ꯄꯥꯈꯪꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯔꯁꯨ ꯊꯤꯗꯕ ꯁꯥꯏ, ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯀꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯤꯔꯣꯜꯁꯨ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯨ, ꯁꯦꯠꯆꯤꯟꯅꯤ ꯇꯧꯁꯤꯟꯅꯤ, ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯥꯡꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯊꯕꯛꯇꯤ ꯁꯨꯅꯤꯡꯗꯦ, ꯄꯩꯁꯥꯗꯤ ꯄꯥꯏꯅꯤꯡꯏ, ꯍꯨꯃꯥꯡꯗꯤ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ, ꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯊꯤꯅꯤꯡꯏ꯫ ꯂꯣꯏꯔꯦꯗ ꯃꯥꯡꯂꯦꯗ, ꯁꯅꯥ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯅꯨꯡꯂꯩꯄꯥꯛ, ꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥꯁꯨ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯗꯩ ꯍꯦꯟꯅꯗꯦ꯫ ꯂꯣꯏꯔꯦꯗ ꯃꯥꯡꯂꯦꯗ, ꯁꯅꯥ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯅꯨꯡꯂꯩꯄꯥꯛ, ꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥꯁꯨ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯗꯩ꯫ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧꯗ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯕ ꯃꯥꯜꯂꯒ, ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯃꯤ ꯈꯟꯗꯕ ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯥꯏꯕ ꯃꯥꯜꯂꯒ꯫ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧꯗ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯕ ꯃꯥꯜꯂꯒ, ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯃꯤ ꯈꯟꯗꯕ ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯥꯏꯕ ꯃꯥꯜꯂꯒ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯍꯧꯗ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅ ꯋꯥꯔꯛꯄ ꯉꯝꯗꯕ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯅ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯈꯠꯄꯗꯤ ꯈꯠꯃꯜꯂꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ, ꯑꯅꯤ, ꯑꯍꯨꯝ, ꯃꯔꯤ, ꯃꯉꯥ